Pa nos ta importante pa tin relacion cu Reino continuamente, inverti e lasonan y p'esey durante e bishita na Hulanda tambe y pa cual mi a informa e representante di Hulanda cu mi tin riba agenda amigonan di Aruba na Hulanda, institutonan manera Social Cultureel Planbureau, cu ta hopi importante pa nos por haya un pantaya completo di desaroyo na Aruba. Lo tin reunion cu e instituto ey, cu su director, tambe esnan cu a dirigi tipo di institutonan asina den pasado. Ariba nivel politico lo tin encuentronan tur basa ariba e vision cu nos partido y nos fraccion a bin ta desaroyando pa crea un conexion, mas reconexion eigenlijk di situacion economico, di situacion di politica y cu e realidad cu Aruba ta bibando. Motibo di reunion aki ta, ta dos parti. Partido ta den un proceso na momento aki pa papia cu gremionan y partnernan, institutonan cu ta hopi importante pa mira e pantaya grandi di desaroyo social economico na Aruba. Partido a produci un nota pa institui un Social Cultureel Planbureau cu tambe tin e pantaya ey y algo cu por bisa di AIB durante di su existencia ta cu un instituto cu semper a tene cuenta tambe cu e aspecto social economico di Aruba. No ta unicamente un banco comercial cu ta haci tur locual un banco comercial ta haci, pero semper ta un partner tambe den desaroyo di Aruba den un contexto mas amplio.